Zomi hihna ZAM card pen thupi mahmah. UN card i neih takteh kithudawn nawn lo kha mate. In, hih tengah zong, no teng zong hi mai lel ni uh teh. In, UN card na nei uh ciang ZAM card hong bawl nawn lo. I zum pen sponsor khat om, sumhau mahmah khat in hong huh den cih hi peuhmah lo in ah, zum sap, mei sap, tui sap, palaite khasum cih zong kici ngam lo ne. Palaite thaman cih khawng mate, bonus cih dan khawng bek kici ngam. Palaite sum, khasum ahi zongin ah, a tua teng pen i card bawlna lingleng tawh a kiran to hi. Gentehna ei mi 30,000, Zomi 30,000 bel kipha mahmah. 20,000 ciangin ZAM card bawl le hang sum kihau peuhmah ding ahi ve. In, tuna card a active taktak pen dena i cih dan hi pah. Ei teng zong kithei ni. In, UN card i neih khit ciangin ah kirenew nawn khol lo in kinusia. Nopna dahna, sihna, accident na, zato tunna khat i tuah ciang, UN teng pai in ah kam khawng phensak lo. Lampi ah accident in ah mawtaw in taih pai, khut kitan, khe kitan in ah om. UN teng pai in ah hong tawm lo ahi ve. ZAM palai teng mah ZAM card a neih zenzen lo hang, UN card a tawi hang Zomi ahih nak leh va kidelh in ah va kipha hi. Tua ahih ciang hih i card pen bangbang hi leh UN card i neih sam hangin ah i minam kipawlna UN in zong recognize hong piak ahi buang hi teh. UN nei tengin zong ZAM card a bawl ngiat dingin ah, a telsiam dingin ah Topa'n thupha hong pia hen aw.